Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 14. apríl annar sunnudagur eftir páska og þema dagsins góði hirðirinn. Í lexíunni skrifar Jeremía að Guð muni draga þá til ábyrgðar sem tvistri sauðum hans. Í pistlinu stendur að Jesús sé hinn mikli hirðir sauðanna og í Guðspjallinu segir Jesús: Ég dyr sauðanna. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Heyrum hvaða boðskap lexían ber okkur en hún úr Jeremía 23. kafla. Vei hirðunum sem leiða sauðina afvega og tvístra hjörðinni sem ég gæti, segir Drottinn. Þess vegna segir Drottinn Guð Ísraels hirðana sem gæta þjóðar minnar: Þið hafið tvístrað sauðum mínum og sundrað þeim og ekki sinnt þeim. Nú mun ég draga ykkur til ábyrgðar fyrir illvirki ykkar, segir Drottinn. En ég mun sjálfur safna saman þeim sem eftir eru af sauðum mínum frá öllum þeim löndum ég tvístraði þeim til. Ég mun leiða þá aftur í haglendi þeirra og þeir verða frjósamir og þeim mun fjölga. Ég mun setja hirða yfir þá sem munu gæta þeirra. Þeir munu hvorki skelfast framar né óttast og einskis þeirra verður saknað, segir Drottinn. Sjá þeir dagar koma, segir Drottinn, að ég mun láta réttlátan kvist vaxa af ætt Davís. Hann mun ríkja sem konungur, breyta viturlega og iðka rétt og réttlæti í landinu. Hans daga verður Júda bjargað og Ísrael mun búa óhultur. Þetta nafnið sem honum verður gefið. Drottinn réttlæti vort. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Já, þema dagsins góði hirðirinn, þar að segja Jesús. En þeir sem fara fyrir söfnuðunum, prestar, pastorar eða forstöðumenn, hafa hlutverk hirðis. Jeremía spámaður munnur Guðs í lexíu dagsins og varar við þeim sem afvegaleiða, tvístra eða sinna ekki hjörðinni. Þeir eiga ekki von á góðu, þeir verða dregnir til ábyrgðar. Guð hefur aldrey leynt því að það kemur að skuldadögunum. Afbrot hirðanna að afvegaleiða eða sinna ekki leiðir af sér tvístrun safnaðar. Hlutverk hirðis að boða Guðs ríki, hvað það stendur fyrir, hver ávinningurinn og ekki síst hvað þurfi til að komast þangað. Einfalda svarið að ríki Guðs verður áhyggjulaust bústaður og heimili fyrir þá sem trúa á Guð. Þar mun ekkert illt þrífast og trúin í hjartanu aðgangsmiðinn. Trúin og aðeins trúin mun opna hlið himins. Sá hirðir sem viðheldur ekki þessari von safnaðarins verður sekur vanrækslu. Þess vegna þarf söfnuðurinn á stöðugri fræðslu að halda. Við segjum ofta að sé óþarfi að allir sé að finna upp hjólið, en í trúmálum það einmitt nauðsynlegt. Því að hver og einn þarf að finna Guð, samfærast kærleik hans til sín og uppgötva hvernig hið frjálsa val virkar. Hið frjálsa val sem manninum var gefið leiðir til þess að við verðum að velja hverjum við fylgjum. Við verðum að velja að fylgja Jesú. Hann sagði: hver sem ekki með mér á móti mér. Hér skiptir játningin miklu máli, að játa trúna. Guð sem skapaði manninn hafði í upphafi útbúið öruggt umhverfi fyrir hann í aldingarðinum. Maðurinn átti alltaf að lifa áhyggjulausu lífi í návist Guðs. Og það það sem fyrirheiti Guðs snýst núna, að hverfa aftur til þess sem átti alltaf að vera.
En nú þurfum við að kjósa hann. Kjósa því það er svo margt í boði. Val margar trúarstefnur, hreyfingar og hjáguði. Valið stendur á milli Jesú og allra hinna. Hann er einn á móti þeim öllum. Í lexíunni undirbýr Guð líðin fyrir komu Jesú. Hann sagði: ég mun sjálfur safna saman þeim sem eftir eru af sauðum mínum frá öllum þeim löndum sem ég hef tvístrað þeim til. Og það mun hann gera með því að senda þeim réttlátan kvist af ætt Davís. Það er Jesús. En eins og við vitum þá kom hið sanna ljós í heiminn, en heimurinn þekkti hann ekki. Heimurinn tók ekki við honum. Leiðtogar heimsins hafa alltaf átt erfitt með að gefa eftir valdastólana. Og það fór alveg fram hjá þeim að þeim stóð engin ógn af Jesú, því ríki Guðs er ekki af þessum heimi. Í Guðspjalli dagsins segir Jesús: sá sem kemur ekki inn dyrnar inn í sauðabyrgið, heldur fer yfir annars staðar. Hann er þjófur og ræningi, en sá sem kemur inn dyrnar er hirðir sauðanna. Undanfari þessara orða er samtal Jesú við farisea, sem sögðust vera rétt skipaðir leiðtogar gyðinga. Jesús er að svara þeim. Hér táknar sauðabyrgið gyðingasamfélagið, en samfélagið hafði tekið við mörgum sjálfskipuðum leiðtogum sem sigldu undir fölsku flaggi. Farisear töldu sig rétt hærri gyðingum og lögðu til ofsóknir og aftökur á þeim sem fylgdu Kristi. Þekktasti farisei á tímum Jesú var sennilega Páll postuli, sem hét þá Sál. Hann reyndi með pyntingum að neyða kristna menn til að afneita trú sinni og fór til erlendra borga til að ofsækja hina kristnu. Hann var, eins og við munum, á leiðinni til Damaskus þegar hann blindaðist af ljósi heimsins. Hann mætti Jesú. Páll taldi sig svo sannarlega vera að verja trú gyðinga og vinna fyrir Guð. En eins og farisearnir sem voru á tali við Jesú, þá unnu trúarleiðtogarnir gegn honum. Í líkingasögu Jesú er sauðabyrgið samfélag gyðinga og þar kom Jesús inn dyrnar. Hann krafðist einskis fyrir sjálfan sig, hvorki valdan í auðæfa, aðeins að fólk hlustaði á boðskapinn Guðs ríki. Hann er hinn sanni hirðir sem hefur velgengni sauðana í fyrirrúmi. Hann er góði hirðirinn sem þekkir sína sauði með nafni og þeir fylgja honum. Hann er dyrnar að ríki Guðs. En svo breytir Jesús þegar hann segir fariseunum að hann sé dyr sauðana. Já, hvaða sauða? Þarna breytist merkingin algjörlega. Jú, sauðana í sauðabyrginu. Öfugt við það sem flestir lesa út úr þessum orðum, það er að kristnir þurfa að fara inn í byrgið í gegnum Jesú. Þá er merkingin að sauðirnir í sauðabyrginu þurfa að fara út í gegnum dyrnar. Þeir verða að fara út úr sauðabyrginu gegnum Jesú til að frelsast. Hann sagði: ég er dyrnar. Sá sem kemur inn mig mun frelsast. Hann mun ganga inn og út og finna haga. Og í Jóhannesarguðspjalli segir Jesús: enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Jesús sagði fariseunum þetta í líkingamáli en þeir skildu ekki hvað hann var að meina. Það segir okkur að þeir þekktu ekki raust hins eina sanna hirðis, sem kom til þess að þeir sem á hann trúa hafi líf í fyllstu gnægð. Jesús kom ekki til að taka neitt af okkur, heldur til að gefa gnægð.
Leið og við tökum við Jesú sem frelsar okkar, tökum við gjöf hans eilíft líf. Og Jesús þreyttist ekki á að boða ríki Guðs og að menn þyrftu að taka við honum, trúa á hann sem son Guðs og frelsara þeirra. Hann lagði áherslu á að hver hirðir þarf að boða sannleikann og predika uppbyggilegt orð Guðs, því hann er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Jesús sagði varist að láta nokkurn leiða ykkur í villu. Margir munu koma í mínu nafni og segja ég er Kristur og marga munu þeir leiða í villu. Helsta blekkingin er að við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur. Guð sé svo góður að hann frelsi alla. En ef allir færu beint til himins án tillits til trúarskoðana þeirra, þá hefði Guð ekki þurft að láta spámenn Gamla testamentisins tala fyrir sig. Jesús hefði ekki þurft að koma til jarðar, kirkjur væru óþarfar og trúboð hefði engan tilgang. Svo látum ekki blekkjast. Guð er góður. Hann er svo góður að hann virðir skoðanir okkar og val. Enginn verður neyddur inn í ríki hans, en ef við veljum að fylgja honum, veitist okkur líf í fullri gnægð. Já, þema dagsins er góði hirðirinn. Í Sálmi 23 stendur Drottinn er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Í þessum sálmi lýsir höfundurinn óskoruðu trausti sínu til Guðs. Það var ekki svo að Davíð skorti neitt af veraldlegum auðæfum, en hann gerði sig grein fyrir því að jarðnesku lífi lýkur. Hann þekkti Guð og vildi dvelja hjá honum eilífð. Sönnum hirði er umhugað sauði sína. Þess vegna agar Drottinn þann sem hann elskar og lætur þann son finna til sem hann hefur mætur á. Guð agar okkur í gegnum orð sitt, hvort sem það er í gegnum lestur eða hlustun, því við leyfum honum að móta okkur. Þess vegna er boðun fagnaðarerindisins svo mikilvæg, svo að hver sem eyru hafi, heyri og festi boðskapinn í hjarta sér. Maðurinn minn lýsir því þannig að fólk sitji á girðingunni þegar það hefur ekki gert upp hugan, hverjum hann ætli að fylgja og ætli að stökkva á réttan kost á síðustu stundu. En Jesús sagði, þeir eru þjófar og ræningjar sem kom ekki inn dyrnar. Þeir munu þekkjast úr, eins og maðurinn í dæmisögu Jesú brúðkaupið. Hann, einn gestanna, var ekki í tilskildum brúðkaupsklæðum. Hann hafði farið inn annars staðar en í gegnum dyrnar, kannski stokkið yfir girðinguna. Hann gat ekki svarað því hvers vegna hann væri ekki rétt klæddur, sem stafa af því að hann þekkti ekki Jesú. Það er þetta val sem við stöndum frammi fyrir og nauðsyn þess að taka ákvörðun. Nauðsyn þess að koma inn dyrnar, þekkja hirðinn, játa hver er leiðtogi okkar, hver er okkar Drottinn Guð og ákveða að fylgja honum. Jesús er hinn mikli hirðir sauðanna eins og segir í pistlinum. Fyrir hann er okkur gefið líf í fullri gnægð og fyrir það ber að þakka og fyrir það sé honum dýrð aldir alda. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú nafni. Amen.